Дзӕуджыхъӕуы культурӕйы галуан «Металлурджы» сарӕзтой хоры зарӕггӕнджыты 14-ӕм фестиваль. Сценӕмӕ рацыдысты сывӕллӕтты 17 сфӕлдыстадон къорды республикӕйы алы районтӕй. Сты музыкалон ӕмӕ астӕуккаг скъолаты алыгъуызон конкурсты уӕлахиздзаутӕ. Лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ азарыдысты уырыссаг ӕмӕ ирон композиторты уацмыстӕ. Мадзал сарӕзтой культурӕйы министрад ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсейон музыкалон ӕхсӕнады цӕгатирыстойнаг хайады уӕнгтӕ. Фестиваль ссис хуыздӕр хоры зарӕггӕнджыты къордты ӕмӕ хормейстерты куыстмӕ ӕркасты хуызӕн. Йе мвӕзад азӕй-азмӕ кӕны бӕрзонддӕр. Тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ ацы фестиваль. Бӕргӕ ахӕм фестивальтӕ арӕх куы уаиккой, ӕмӕ адӕм кӕрӕдзи уынынц, зонынц, базонынц ног зарджытӕ, композицитӕ.